Khuazaram kip in a rak kan lengmi miphun khat nu le pa u le nau nan dihlak Chin News Channel in nan kut kan tlaih hna. Atu zong vaute zerhhnihnak thawng kan rak zamh ṭhan cang lai. Hakha ah sianghleiruun saknak ding hmun zoh a si cang. Laimi nih sianghleiruun tiang kan ngeihnak hi kum 100 tiang a tling ve cang nain atu tiang sianghleiruun bel kan nei kho rih lo. Cucaah lungfak in Association of Hakha Community hruaitu pawl nih ramhotu Teng Sing sinah private sianghleiruun saknak nawl an hal. Sianghleiruun saknak nawl cu pek kan si. Hakha khua pawng Artlang zau ah sianginn sak dingin hmun zoh a si cang. Hi sianginn nih kum nga chungah cawn dingmi phun 16 tiang chim a timh. Kum khat ah siangngakchia 150 degree lakter ding a timh. Kawlram ramṭhen chungah Chin ramṭhen lawng sianghleiruun a ngei lo kan si. Lairam ah sianghleiruun kan ngeih lo ruangah Chin siangngakchia zatuak ah 70 cu sianghleiruun an kai kho lo tiah Chinland Guardian chirhchan in thawng kan theih. Ram pumpi fimcawnnak phunghram a hran le siangngakchia buainak. Ram pumpi fimcawnnak phunghram a hran thar an sermi cu hlan ralkap chan ah an rak sermi phunghram a hran he ai dannak a um lo tiin siangngakchia dong loin an buai. Kawlram ah sianghleiruun 150 a um i cu vialte cu cozah nih rak uk dih a si. Sianginn fund, cacawn ningcang le a zeizongte cozah hruainak tangah kalpi dih a si. Cun tukum ram pumpi fimcawnnak phunghram a hran chungah zeihmanh thlennak a um lo. Cozah nih anmah ralkap phu hmangin National Education Commission le The Higher Education Coordination Committee phu hnih a dirh. Hi pahnih uknak tangah sianghleiruun pawl cu rianṭuanter ding tiah phunghram a hran an ser. Cun tlangcungmi kan ca holh pawl ṭhanchonak dingah zeihmanh an tuah lo. Hi ruangah thonghnih kum 14 in atu tiang dong loin siangngakchia nih cozah an au hnawh hna. Hi aunak ruangah minung tamlak te palik nih an tlaih cang hna. Ralkap nih Chin Evangelist pawl tangka an hal hna. Paletwa ah Baptist nih thlahmi evangelist pahra hna cu cozah nawlngeitu sinah evangelist in vahnak nawl nan lak lo ruangah tiin tangka singkhat le sangriat an liamter hna. Evangelist pawl nih cun cozah sinah nawlngeihnak lak a herhnak kan thei lo tiah an chim. Cozah zungah thawngṭha chimnak nawl lak dingin an va kal tikah Kawlram tangka 2000 lawng an khirh hna. Evangelist pakhat nih Paletwa kan umnak hi kum hra a si cang i hi bantukin nawl lak a herhnak kan thei bal lo tiah a chim. Phungki pawl nih anmah biaknak ṭanh in phunghram an sermi cu tangkhawng thla chungah cozah nih zohpiak dingin a cohlanpiak cang hna. Cu phunglam ah cun mi pakhat nih biaknak thlen aa timh tikah cozah sinah sok hmasa ding tiah phunglam an ser. Evangelist pawl caah phunglam hmangin lam phih chin thluahmah an timh. Mesape Phyu nih nural ṭha laksawng a hmuh. Vaute thla ninga ah America ram Washington ah an tuahmi thonghnih kum 15 ramkip nural ṭha laksawng peknak puai ah Kachin nu Mesape Phyu nih laksawng a ngah ve. Kachin nu Mesape Phyu cu thonghnih kum 15 ramkip nural ṭha laksawng la dingin ramleng vuanci Higginbotham nih thawng a thanh. Mesape Phyu cu Kawlram ah daihnak, nuhrin covo le nu le pa ai tluk cio tein nuhrin covo hmuh khawhnak dingah ralṭha tein a cawlcangh ruangah America cozah nih hi upatnak laksawng kan peknak cu a si tiah Higginbotham nih a chim. Kum 2012 lioah Yangon ramkhel science sianginn Yangon Politics Science School a rak dirhtu Zimma Aung nih Kawlram nu hna lak in a voikhatnak laksawng cu a rak hmuh. Thih dantat peknak caan aa fiang rih lo. Rit hai sizuar ruangah thih dantatnak pek dingmi Australia rammi hna cu a luancia cacawn nithum ni Vaute nili ah khan Bali thonginn in Indonesia cozah nih thih dantatnak a peknak hmun Central Java's Nusa Kambangan ah a ṭhial cang hna. Australia rammi Andrew Chan le Myuran Sukumaran hna cu rithaisii sizuar ruangah thih dantatnak pek dingin kalpi an si cang. Asinain zeitik ah dah thih dantatnak pek an si lai belte Indonesia biaceih bawi zik Prasetyo zong nih biachahnak a tuah kho rih lo. Hi kong he pehtlai in Australia ramleng vuanci Foreign Minister Julie Bishop nih Indonesia ram nawlngeitu hna ruahnak zong aa thleng kho tiah ka ruahchan tiah a chim. Andrew Chan le Myuran Sukumaran hna i an bia-al piaktu sihni hna zong nih biatak tein Indonesia nawlngeitu hna sinah phungning in nawlnak an tuah cuahmah i thihdan tatnak pek dingmi hna konglam cu a ra laimi zarh chungah hin Indonesia nawlngeitu nih zohṭhannak kan ngei lai tiah an chim. An konglam zohṭhannak kan ngeih hlan caan chungah cun an chungkhar hna zong nih rak len khawh an si rih lo tiah Indonesia nawlngeitu nih an chimchihmi cu Channel 7 chirhchan in thawng kan theih. Palestine motor mawng nih Israel mi cheukhat a pah hna. Israel ram Jerusalem khua ah Palestine mi pakhat nih lamkam i mibu pakhat cu a mawṭaw in a pah hna i palik pali le midang pakhat cu hliamhma an pu tiah Israel palik nih an chim. Cuti a pah hna hnuah Palestine mawṭaw mawngtu nih cun mibu pawl cu namte in sawh a timh rih hna ruangah palik nih an kah i hliamhma a pu ve. Kan hnu kum kum dongh lai zongah Jerusalem ah Palestine mawṭaw mawngtu pawl nih hi bantukin an rak doh hna ruangah minung pathum an rak thih cangnak zong BBC chirhchan in thawng kan theih. Chisi le Evans caan saupi pumpululh chuih kho lo dingin kham an tong. Pakhat le pakhat cil i chak ruangah Newcastle hmaikal Papis Chisi cu pumpululh puai pasarih chuih kho lo dingin kham a si. Manchester United defender Jonny Evans zong puai ruk chuih lo dingin kham a si ve. Mah hna pahnih cil i chak ruangah bawlung chuih puai ruk le puai sarih an khammi hna hi a hau maw tiah mipi thimfung an thlak ning cu a tanglei bantuk hin a si. Zatuak ah 50 nih a hau hrimhrim ko tiah an thlak. Zatuak ah 12 nih a tawi tuk an ti i zatuak ah 37 nih a sau tuk an ti. Cun zatuak ah minung pali nih a hau lo an ti ve. Mah ti thil a can hi a luancia cacawn nithum ni Vaute nili Premier League Cup ah Newcastle le Manchester United an i celh lio ah a si. Manchester United nih goal khat goal loin Newcastle cu an tei hna. A ra laimi tuthla Vaute nikua FA Cup ah Manchester United le Arsenal aa celh ṭhan ding an si tiah BBC nih a ṭial. Evans lo ngaingai cun Manchester United nih hin a tei kho te hnga maw ti biahalnak zong a um. Robin Van zong a ke ai khawn caah aa tel kho lai lo ti a si. Arsenal nih le a thiam bakmi an si ve fawn. Manchester United ṭanhtu pawl caah thinphang ngai a si ko. ISIS a ṭanh i Twitter a hmangmi minung 4000 renglo an si. ISIS Islam ralhrang a ṭanhtu minung 4600 renglo cu kan hnu 2014 chungah Twitter a hmangmi chungah an i tel ve tiah Brookings Institution Research phu nih an langhter. Ralhrang a ṭanhtu hna mi tam deuh cu Iraq le Syria ram chungah a ummi an si i ISIS nih an ukmi khua pawl hna ah a ummi an si tiah an chim. ISIS ralhrang pawl an lam a tluan biknak cu Twitter hi a hleikhun in an hman i account 500 in 2000 hrawng hi an hman ruangah a si tiah an chimmi cu VOA chirhchan in thawng kan theih. American tanzung rianṭuanmi a dohtu pa cu Thlang Korea nih dantat an timh. Thlang Korea ram American tanzung ah rianṭuanmi palai Mr. Mark Lippert a hmai ah namte in a attu Kim Ki-jong cu mithah dingin timhtuahnak sualpuhnak in le a dangdang sualpuhnak in dantat kan timh cuahmah liopi a si tiah Thlang Korea palik nih an chim. Mr. Mark Lippert cu nai ah khan a hmai ah namte ah a tong i sizung ah ai thlopbul hnu in atu cu a dam deuh ngai cang tiah theih a si. Namte in a attu Kim Ki-jong cu hi thil a can lio ah hin Thlang Korea le Chak Korea cu an ram hnih in i fonh ding in a rak au. Kim Ki-jong cu Chak Korea ah voi tam ngaite a kal tiah theih a si i amah le Chak Korea hi zeitindah pehtlaihnak an ngeih timi kan hlathlai cuahmah lio a si tiah Thlang Korea pawl nih an chim. Mr. Mark Lippert cu hliamhma a in ruangah ṭhit 80 an ṭhit tiah thawng theih a si. Vanlawng seh a rawh ruangah Harrison Ford cu hliamhma a pu. Hollywood fitlaw Harrison Ford cu cacawn ningani vaute niruk zanlei sang ah amah lawng in vanlawng aa mawngh cuahmah lioah Los Angeles kauh tikun chungah lakhruak in a ṭum i atu cu sizung ah ai thlopbul cuahmah liopi a si. Kum 72 a simi Harrison Ford cu vanlawng mawngh a uar ngaimi pakhat a si. Cacawn ningani vaute niruk ah khan vanlawng in a zuan cangka tein a vanlawng seh a rawh ruangah lakhruak in a ṭumnak cu a si. A lu ah hliamhma a ngah nain zeihmanh thinphan awk a um lem lo tiah theih a si. 4G nakin a let 6500 a rang deuhmi 5G hneksaknak a tlam a tling cang. Atu a hnu bik hneksaknak ah a tlam a tlinhmi 5G cu atu kan hman cuahmah liomi a rang tuk kan ti lenmi 4G nakin a let 6500 a rang deuh tiah theih a si. 5G cu second pakhat ah GB 125 a rang. Second pakhat ah movie 30 tiang download a tuah khawh. Shah Sianghleiruun 5G Innovation Center ah scientist pawl nih an ser i a tlam an tlinh cangmi a si. 2014 Tho thla ah Samsung nih hneksaknak a tlam a tlinhmi 7.5 GB cu let tampi in a lonh. Shah sianghleiruun pawl nih 5G cu 2018 ah mibu deuh umnak hmunhma ah hneksak ding in timhlamhnak an ngei. Zudin buin motor mawngh nawl buarmi paohpaoh biaceih zung kai an hau dih lo. Thothla nikhat 2014 hnu in khan zudin buin motor mawngmi paohpaoh biaceih zung ah kal an hau dih ti lo. Zudin buin motor mawngh ruangah palik nih an tlaihmi hna cu pum chungah zu zeitluk in dah a um ti tahnak an tah hna tikah an pum chungah zu a ummi 0.1 nak tlawm a si ahcun an nawlbuarmi dantatnak dingah biakhiah dingin biaceih zung ah kal an hau ti lo. An motor mawnghnak license cu chuh an si ko lai nain tankhiah piakmi a tlin in cun anmah tein Vic-Road ah license an va lak khawh ṭhan a si cang. Cuti i pum chung zu ummi 0.1 nak tlawmmi nih cun chemmi interlock thlaruk chung an i bunh lai tiah Vic-Road nih phunglam thlennak a tuahmi cu thawng a thanh. Sihmanhsehlaw zudin bu in motor mawngh ruangah voikhatnak tam tlaih cangmi hna cu nawlbuarmi biakhiah dingin biaceihzung ah an chuah hrimhrim a hau lai. Cu ve bantukin pum chungah zu ummi 0.1 nak tammi hna zong an nawlbuar ruangmi biakhiah dingin biaceihzung ah chuah an hau hrimhrim lai tiah Vic-Road sinin thawng kan theih. Interlock ah hmanthlaknak an chiah cang. Tangkhawng ni 30 20 kum 15 hnu in cun zudin bu in motor mawngh ruangah chemmi interlock aa bunhmi caah phunglam thar an ser. Cu hlan ah cun interlock aa bunhmi nih midang zong an chemter tawn hna nain phunglam thar a sermi nih cun mah khakha a doh cang. Cuti i interlock aa bunhmi hna nih motor an mawngh lai le an mawngh lioah chem a herh tawnmi cu aho set nih dah a chem i aho set nih dah motor a mawngh ti an theih khawh nakhnga interlock cu hmanthlaknak an chiah cang. Pawngkam a ṭhumi le midang nih interlock kha an chempiak hna ahcun hmanthlaknak an chiahmi nih hman a thlak hna lai i motor ngeitu interlock aa bunhmi he a chempiaktu he nawlbuar ruangah dantatnak zong a um cang lai tiah Vic Road nih a chim. Tangkhawng ni 30 20 kum 15 hlan ah interlock aa rak bunh cangmi caah cun mah hi phunglam thar nih a huap chih hna lo. Annih cu phunglam thar sermi chungah telh chih loin phunglam hlun i an rak i bunhmi interlock ning tein an caan a dih tiang an pehzulh ko lai tiah Vic Road chirhchan in thawng kan theih. Tutan kan thawngzamh khawhmi cu mah vial a rak si lai. CNC rak kan lengtu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Hmaizarh zongah na rak kan len ṭhan nak lai kan sawm hna. Keimah ka min cu Bawi Ṭha Hnem ka si.